siin on üks selline ihaldusväärne mänguasi, pilvepaleriin, mida kõik 90-ndate tüdrukud soovisid, aga sugugi kõik mitte ei saanud, seal hulgas mina. Kuigi neid reklaamiti pidevalt telekast, näidati multifilmide alla ja peale ning käis selline nii-öelda siis laste mõjutamine tarbimisele. Aga jah, kahjuks mul siis on siin muuseumis alles õnnestunud seda enda käes hoida ja lähemalt temaga mängida. Ja lapsi on muidugi mõjutatud läbi aegade erineval moel, sellepärast, et eks ikka see, kes on vähe maailma näinud, on hästi mõjutatav. Ja mina olin juba nii suur, kui need pilvepaleriinid välja tulid, aga minu lapsepõlves olid jälle teistsugused mõjutusvahendid, et siin mänguasju muuseumi 70-ndate, 80-ndate mänguasju vaadates mul just tuli meelde, et minul oli selline lipp, mille peale on kirjutatud mir, ehk siis rahu ja omal ajal, kui olid sellised väikesed paraadid või ka suuremad paraadid, siis lastele jagati ka lipud kätte ja mina mäletan küll, et meie lapsepõlves mängisimegi nende lippudega, et mingisugust erilist mõtet neil ju ei olnud, aga mingisuguse mängu vahele kuskil liivakasti serva peal võis sul täitsa vabalt olla selline lipuke mir. Ja ilmselt kuulus ta nende mängu asjade hulka, mida ma tegelikult endale ei soovinud. Et ma ei palunud härdameelselt ema käest poes, et ta ostaks mulle lipukese mir, aga kui seda oli paraadil vaja, siis oli see lapsel olemas.